chini bagwi aswk je maya gwnang chini Maharaj, bo bari dukho nangjakha, karon himole central government, state government eto din chwngno je Maharaj no busuk bar mane central o Delhi o ringwi agreement khenani kok tongmani je sal kwlawma chwng naisingwi tongkha. Kintu borok chwngno thwngwi tongkha, politics khai tongkha. Aboni bai chini bubagra uansuk naikha, ekmatro chini upai tamo wngnai, Tiprasarokni hampanda tamo wngnai, Tiprasarokni bobisot tamo wngnai, ebong Tiprasarokni chini next generation ni bobisot no chinta khe no chini bubagra bo decision malakha. Bung thwiyasak jorani mane chaya nungyawi no thangsinai, Tiprasarok bai bung fight khenai, je bini sak, bini rangma tongsa abo hai khe bung joto no saklai rikha, abo hai no tini o chwng ma phaikha o jaga o hathai kotoro, oro phaiye chini strike, chini onnoson kheye borok chwng pura road block kheye no borok chwng tonglainai. Joto Tiprasa rokno kusung kusung mane chang chang tongnai Tiprasa rokno chwng koyo. Chwng bai phaidi, chwng bai support, chwngno support khedi Maharaj ni uansukma thansani maidhomo joto phai Maharaj no nangkuk phaidi. Ang abono koyo joto Tiprasa chwng chwng tongnai rokno. Chwng phaidi chini maithai no, chini odhikar no chwngbo ganatantrik babe democracy way o chwng andolon khai chwng chini maithai no chwng dabi khelanai. Abono chini mul uddesho wngkha. Army joto chini Tiprasa rokno chwng koinai je ro sudu chwng Tipra Motha party ya, joto jekuno party pho kheto, nini bobisot tamo wngnai, nini future tamo wngnai, nini generation tamo wngnai, abono uansugwi chwng samung ma tanglainai. Ami chwng kehani against o ya, chini maithai no, chini odhikar no chwng saiye chwng malanai, abo se chini uansukmung. Army Maharaj chini jotoni bupha, jotoni guardian, chini Maharaj, jotoni khasuksa, bo chini bagwi belai kosto bo wngkha. Bini sak sorirokno chwng naiye chwngbo bari khe bwkhao dukho khe wngma tongo. Tamo himole tini Rajbario bung kahama khe tongmaimo jaga o. Bodima lama rok phaiye bung chaya nungya wngkha. Belai khe dukho mankha. Ang Tiprasa rokno koyo. Phaipaidi Maharaj no nangkuk suno ha. Sir, 27 tarikh o khe oro sana se sim ta na lama boda kasonai chaya nungya simi tongo. Abo to chwng para para ni phainai hinkhe to lama to block wngsinai no. Ami chwng lama block khanai ni uddesho ya. Chwng chini je demand no chwng sorkar no phunuknani bagwi chwng ro baidhyo choose ma khaikha jaga. Karon hinkhe chini maithai tini jorao pho chwngno riya, bosi kwlawma chwngno thwngwi tongmani bagwi, aboni bagwi chwng borono achuk sinai himwi Maharaj sakha ba chwng orono ma chwng.